Diyos maray na aga po mga tugang, maluhod po para sa satong novena to Saint Pio of Pietrelcina. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Prudent Saint Pio of Pietrelcina, you had a great devotion for the souls in purgatory, for whom you offered yourself as a victim to remit their punishments. Please pray for us and ask God to send us the same concern, compassion, and love that you had for these souls. In this way, we will also contribute to reducing their suffering, and with our sacrifices and prayers, gain for them their necessary indulgences. Amen. Efficacious Novena to the Sacred Heart of Jesus. O my Jesus, you have said, truly I say to you, ask and it will be given you, seek and you will find, knock and it will be opened to you. Behold, I knock, I seek and ask for the grace of. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not in temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus. I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, if you ask anything of the Father in my name, he will give it to you. Behold, in your name I ask the Father for the grace of. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not in temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus. I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Encouraged by your infallible words, I now ask for the grace of. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not in temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. O Sacred Heart of Jesus. I place all my trust in you. O Sacred Heart of Jesus, for whom it is impossible not to have compassion on the afflicted, have pity on us, poor sinners, and grant us the grace which we ask of you, through the sorrowful and immaculate heart of Mary, your tender mother, and ours too. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy. Hail our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, your eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary, Saint Joseph, foster father of Jesus. Pray for us. Prayer through the intercession of Saint Pio of Pietrelcina.
Dear God, you generously blessed your servant Saint Pio of Pietrelcina with the gifts of the Spirit. You marked his body with the 5 wounds of Christ crucified as a powerful witness to the saving passion and death of your Son. Endowed with the gift of discernment, Saint Pio labored endlessly in the confessional for the salvation of souls. With reverence and intense devotion in the celebration of the Mass, he invited countless men and women to a greater union with Jesus Christ in the sacrament of the Holy Eucharist. Through the intercession of Saint Pio of Pietrelcina, I confidently beseech you to grant me the grace of silently mention your petitions. Amen. Let us pray. O God, you gave Saint Pio of Pietrelcina, Capuchin priest, the great privilege of participating in a unique way in the passion of your Son. Grant me through his intercession the grace of which I ardently desire, and above all, grant me the grace of living in conformity with the death of Jesus, to arrive at the glory of the resurrection. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, will be, forever. Amen. Prayer of Saint John Paul II to Saint Pio. Teach us also, we pray, humility of heart, so that we may be among the humble, to whom the Father in the Gospel promised to reveal the mysteries of his kingdom. Obtain for us the eyes of faith that will help us recognize in the poor and suffering the very face of Jesus. Support us in our hours of trouble and trial, and should we fall, let us experience the joy of the sacrament of forgiveness. Teach us the tender devotion to Mary, Mother of Jesus and our Mother. Accompany us on earthly pilgrimage toward the blessed homeland, where we too hope to arrive to contemplate forever the glory of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Litany. Stay with me, Lord, for it is necessary to have you present, so that I do not forget you. You know how easily I abandon you. Stay with me, Lord, because I am weak and I need your strength, that I may not fall so often. Stay with me, Lord, for you are my life, and without you I am without meaning and hope. Stay with me, Lord, for you are my light, and without you I am in darkness. Stay with me, Lord, to show me your will. Stay with me, Lord, so that I can hear your voice and follow you. Stay with me, Lord, for I desire to love you evermore and to be in your company always. Stay with me, Lord, if you wish me to be always faithful to you. Stay with me, Lord, for as poor as my soul is, I wish it to be a place of consolation for you, a dwelling of your love. Stay with me, Lord, for it is getting late, the days are coming to a close, and life is passing. Death, judgment, and eternity are drawing near. It is necessary to renew my strength, so I will not stop along the way, and for that I need you. It is getting late and death approaches. I fear the darkness, the temptations, the dryness, the cross, and the sorrows. Oh, how I need you, my Jesus, in this night of exile. Stay with me, Lord, because in the darkness of this life, with all its dangers, I need you. Help me to recognize you as your disciples did at the breaking of the bread, so that the Eucharistic communion be the light which disperses the darkness, the power which sustains me, the unique joy of my heart. Stay with me, Lord, because at the hour of my death I want one with you,
and if not by communion, at least by your grace and love. Stay with me, Lord. I do not ask for divine consolations, because I do not deserve them, but I only ask for the gift of your presence. Oh yes, I ask this of you. Stay with me, Lord, for I seek you alone, your love, your grace, your will, your heart, your spirit, because I love you and I ask for no other reward but to love you more and more with a strong and active love. Grant that I may love you with all my heart while on earth, so that I can continue to love you perfectly throughout all eternity, dear Jesus. Amen. May the Lord, through the intercession of Saint Padre Pio, bless us, protect us from all evil, and bring us to everlasting life. Amen. Oratio Imperata, pamibi para sa katuninungan sa kinaaban, mahehera ko na sin maugayo na ama, da ika masasabutan nin si isay man na nagsasabwag nin iriwal, day pwedeng mag-ako sa imo an si isay man na namumuot sa byulensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kahorasaan, byulensya asin kagadanan, rangahaan sa imong kaakian, asin buksanan sa mong mga puso sa paglaom, tanganing sa giraray mamidbidan ang mga aldaw nin siguradad, asin katuninungan, lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan asin reyna nin katuninungan, tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas na nakakagadan, asin nakakalupog, nabutasan naan sa indang mga amunisyon, ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawohan, nasunodon ang lay kan banwaan asin galangan ang kabanalan nin buhay, surugon asin paglingkudan ang kagabsan, kan mga pinapaniwalaan nin mga armas, maging responsable asin galangan ang diretso kan gabos na tao. Namakoa ang ranga asin kusog kan mga naghihingowa para sa katuninungan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay, siring man na ang lambang saro sa to, magpuon ng gad asin dayupot na maglakaw, sa dalan in tunay na hostisya, pagkaherak asin katuninungan, kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan, inigabos sinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe nin katuninungan. Amen. Sa ngaran ka nama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Sa liwat, Diyos, maray na aga po mga tugang, ngunyan Biyernes sa ikaduwang simana kan Paskwa kan pagkabuhay liwat, isabay tapo sa Santa Misa ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat dulot ni Nenita Asopardo, Marieta Sarsa, Mr. and Mrs. Eric and Mayan Haushan and family, Odessa Crisostomo, Luxin family, Villaruel family. Pasasalamat man dulot ni Susan and Tess. Sa special na kagadan for good spiritual, physical health and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo, Cantara and family, for safe travel, dulot kan Monpon Banwa family, for good result in NSPC, dulot ni Luke Xavier Monay, for the fast and safe recovery of Denise Gillian, dulot ni Rosing Milante, for guidance and success of final defense in PhD, dulot ni Hernan Ichalas, for guidance to pass the IELTS exam, dulot ni Rika and Sisa. Sa kapahingaluan kan mga kalag, para sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, Juan and Gloria, kan Asopardo and Cantara family, Eduardo, dulot kan Mendoza family,
Mercy, dulot ni Dana and Duke Morante. Francisco, dulot kan F and S Velasco and family. Gresel, dulot ni Mila Cabria and family. Onofre Sr., dulot kan Sipcon and Shapno and family. Maria Lourdes, dulot ni Giselle Joy de la Cruz. For the first death anniversary of Ederlyn, dulot kan Rilingado family. Sa kalag ni Richard, dulot kan Himor family. Sa kalag ni Francis John Frank, Rosita, Arturo, Antonio, Donata, Victoriano, Clotilde, Eduardo, and para sa gabos na kalag, dulot ni Mary Royce Pialago. Sa kalag ni Nicolas Florentina, and para man sa death anniversary ni Lorenzo, dulot kan Perez and Padero, para sa kalag ni Nicolas and Florentina, and para man sa death anniversary, dulot kan Perez and Padero family, sa kalag ni Lorenzo, dulot kan Odonio family.
Matindog na puan nga boss sa pagpuon kan Santa Misa. Sa kagurangan, ita sa iyang Inabot galing manan, hinipon galing sa Diyos na sa tukaros. Good morning. Good morning, Father. Sa ngaran ka nama, kan aki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Aldaw na biyernes, espesyal niya itong idinudulot ining Santa Misa sa pag-arang ki San Padre Pio. Magdulok po kita sa iyang tabang, intersesyon, para sa satuya pong mga pangangaipo, siring man sa pagpamibi, para sa kapahingaloan kan kalagkan sa tuyang mga namumutan sa buhay, na nainot na po sa to sa ikaduwang buhay. Sa tuya man na ipamibi, ang katuninongan sa bilog na kinapan. Ngunyan midbidon ta po, ang sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar, kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, kanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamipi sa kagurangan kan Diyos. Mahirak malugod sa to, ang Diyos na makakamhan. Pagkapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Maheraka, Kristo, maheraka, Kristo, maheraka, kagurangan, maheraka, kagurangan, maheraka. Mamibi kita. O Diyos, mapakumbaba kaming namimibi, iwaras mo sa samong mga puso, ang paglaom, asin ang tunay na liwanag niniisip, na makabalos kami sa maninigong pamibi, asin danay sa imong makapagrukyaw, huli kan atang nin mga pag-omaw. Huli kay Jesu-Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Himateo nyato an enot na babasahon. Ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. Alagad sarong pariseo si Gamaliel, para tukdo kan tugon asin ginagalangan kan bilog na banwaan. Nagtindog sa sanggunian, nagbuot na paluwason na ang mga apostoles, asin nagsabi, mga Israelita, isipon nindong marahay ang gigibuhon nindo sa mga taong iyan. Dai panahaloy may nagtungang sarong Judas, nagpatubod na siya bantog na tao, asin apat na gatos na mga tao nagtubod sa iya. Ginadan siya, asin ang mga nagtubod sa iya, nagkawarara, dangan diyan natapos ang gabos. Pagkatapos niya, kan panahonin pagsinso, nagtunga si Judas Galileo,
asin dakol na mga tao ang nagsunod sa iya. Iniman ginadan asin nagkawarara ang gabos na mga parasunod niya. Sa kaso niya tuunyan, ini ang hatol ko sa indo, da ikamo makilabot sa mga taong iyan. Pabayain nindo sinda, kung an sa indang plano, ugi-bugikan sa tao, mawawara iyan. Alagad kung gikan sa Diyos, da inindo mapupugol sinda. May pag-alaman na Diyos ang sa indong kinalaban. Nag-uroyon sinda sa iya, asin inapod ang mga apostoles, sa indang ipinahampak, pinatanidan na dai magtaram sa ngaran ni Jesus, asin pinabutasan. Ang mga apostoles nagruluwa sa sanggunian, panunin kaugmahan, hulita sinda pinapagkanigong magtios nin kasupugan, dahil sa ngaran ni Jesus. Aroal daw nagtukdo sinda sa simbahan, asin sa mga harong. Ipinagrukyaw ang marhay na barita na si Jesus, iyo ang Mesiyas. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sarong bagay ang hinahanap ko, na mag-irok ako sa harong nin kagurangnan. Sarong bagay ang hinahanap ko, na mag-erok ako sa harong nin kagurangnan. An kagurangnan sa kong liwanag asin kaligtasan, si Isay an sa kong matatakutan. An kagurangnan paalawanin sa kong kalag, sa kiisay ako matatakot. Sarong bagay ang hinahanap ko, na mag-erok ako sa harong nin kagurangnan. Sarong bagay ang hinahagad ko sa kagurangnan, ini ang sa kong minamaot, na mag-irok ako sa harong nin kagurangnan, sa gabos na aldaw nin sa kuyang buhay. Nganing mahiling ko ang kagayunan nin kagurangnan, asin matingkalag ko ang sa iyang simbahan. Sarong bagay ang hinahanap ko, na mag-erok ako sa harong nin kagurangnan. Ako naniniwala na mahihiling ko ang karahayan nin kagurangnan sa daga nin mga buhay. Maglaom kamo sa iya, pakusugon ang buot, magsarig sa kagurangnan. Sarong bagay ang hinahanap ko, na mag-erok ako sa harong nin kagurangnan. Ipagrukyaw po niya to ang banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagluwas, pasiring sa ibong napangpang kan danaw sa Galilea. Sinunod siya nindakol na mga tao, hulitan na hiling ninda ang mga milagro na ginibo niya sa mga nagihelang. Si Jesus tuminukad sa bukid asin dumanagtukaw kaiban sa iyang mga disipulos. Haranina ang Pasko, pintakasi kan mga Hudiyo. Si Jesus nangalagkalag, asin kan mahilingan kadakol na mga tao, nagsabi kay Felipe, "Saan kita makakabakal nin tinapay na ipakakan sa mga tawong ini?" Si Felipe nagsimbag, "Anduang gatos na pirak kulang na ibakal. Tanganing lambang saro, magkaigwanin sarong tinapay." Saro sa mga disipulo si Andres, tugang ni Simon Pedro nagsabi, "May aki digdi, naigwang 5 tinapay asin 2 sira. Alagad piraman ini para sa kadakol-dakol na mga tawong ini." Patukawan nindo ang mga tawo, sabi ni Jesus, "Maduot duman sa lugar na ito asin 5,000 mga lalaki ang nakatukaw." Kinuha ni Jesus ang mga tinapay, nagpasalamat, asin ipinatao sa mga nagturukaw. Siring man ang ginibo sa sira, itinao sa indaan, kaya nindang kakanon. Kan marasog na, nagsabi si Jesus sa mga disipulos, "Tipunan nindo ang mga tada, nganing day masayang." Tinipon ninda, asin kag 2 basket,
anapano kan mga tada sa 5 tinapay. Pagkahiling kaining milagro na ginibo ni Jesus, ang mga tao nagsabi, talagang iyo ini ang propeta na madigdi sa kinaban. Naraman ni Jesus, nadadakupon siya ninda, asin gigibuhon na hade. Kaya hilom na nagpasiring giraray sa bukid, siya sa nang saro. Mga tugang kong namumutan, marahay na bareta kan kagurangan. Pagumaw sa imo, Kristo. Good morning po. Ngunya na ko ata kung ano ang pinunan kaining Sharon, si Regine, dadalhin at babalutin kang nagmilagroan sa tuyang kagurangnan. Siya mismo ang nagsabi sa mga tao, tipunan nindo ang mga natada, tanganing dai masayang. O iyo man baga kita, pag may harandaan, tanganing dai masayang so mga tada, dapat i-Sharon o i-Regine. Pero, sunatada, bako na habang nagluluwag, naglalaog na sa cellophane. So, ibang hururon ito. Yeah. Bako yan ang sa kuya pong sermon. Narumduman ko lang habang tigbasa ko sa Ebanghelyo. Aram po nindo, ining Ebanghelyo, nagpuon sa sarong problema. Aram nindo kung anong problema? Kadakol na mga tao, nagsusunod sa satuyang kagurangnan. As ining mga tawong ini, for several days, have been following Christ. So, ibig sabihin, paragal na. Apisar kan pagal na, gurutom na. Asin, ang saro pang problema, so mga disipulos, imbes bagang isipon kung ano ang solusyon, sige sukwirinta kung perang magagasto. Kung ito gabos na tawong ito, pakakanon. Yan. Sabi ni Felipe, 200 days wages would not be enough. Dawa pa 200 na aldaw na sweldo, dai, sufisyente o bastante. Tanganing inigabos na mga tawong ini, pakakanon. Then, may sarong aki na dinara si Andres. Sarong aki na may darang 5 tinapay, asin 2 sira. Dai nga ni ining na-record na itinaram ining aki. Asin, dai nga ni sinabi digdi sa Ebanghelyo na siguro nagduwa-duwa siyang ihiras. So sa iyang darang 5 tinapay, asin 5 sira. Mga sadit sa nang bagay, ordinaryo, asin kulang aning ipakaon duman sa mga tawong nagugutom na nagsunod sa satuyang kagurangnan. Pero kung hilingon ta, digdi po sa simpleng gawi nin paghiras, ito po ang naging kapinunan kang milagro na nangyari digdi sa istorya kan satuyang Ebanghelyo. Minsan, tigihiling ta kulang. Pero kung ilinalaag ta sa atubang kan sa tong kagurangnan, ipinapaniwala ta sa iyang kamot, nagigiining sufisyente, asin bastante para sa gabos. Minsan baga naiisip naman po iyan sa satuyang buhay. Paano kung kaya ini itatao sa dikit man sana? Pero ito pala na dikit na yaon sa tuya, iyo po pala nito ang kaipuhan kan sa tuyang kagurangnan. The little that we place in God's hands becomes more than enough. Dahil man nagpupuon ng milagro sa dakulo na tulos, sa abundansya, ang milagro minapoon sa willingness kan tao na magdusay, asin maghiras kung ano man ang yaon sa iya. So, kaya ini, nadikit, na ihiniras kan aki, benindisyonan kan sa tuyang kagurangnan, asin duminakol, asin gabos na yaon duman, na basog. Sabi kan sarong komentarista sa Biblia, si Barclay, ang totoo na ang milagro. Of course, we know that Christ is capable of doing such a miracle. Pero ang totoo na ang milagro,
Kan itong 5 tinapay asin 2 sira, yaon na sa kamot kan sa tuyang kagurangnan. Kadaklan, kan mga tawo na yaon duman. Nahiro an sa indang puso, na ihiras kung ano manan sa indang dara. Because by nature, ini pong mga Hudiyo are considered as nomads. Mga NPA po sinda. No permanent address. They usually travel from one place to another. And as travelers, permi sindang may balon, may pasiguro. Kaya lang, takadakul kang mga tao, siguro, habo nilang iluwas ta. Sa masunod na mga aldaw, baka mawaran sinda. Yan. Pero kang nahiling ninda, an kagurangnan, asin igwanin 5 tinapay, asin 2 sira. Ito ang nakahiro sa inda, na iluwas, ihiras, kung ano man an sa indang dara. Asin iyo nga ni ito, an milagrong nangyari, sobra-sobra pa sa pangangaipo ninda an sa indang inako. So ano an bagayo na imbitasyon kay ini sa tuya? Kadaklan na beses, we delay doing good. Habo tatulos, day kita nagigibon ng karahayan because we feel that what we have is too small. Iyo man sanay niya ang talento ko. Dikit man sana ang panahon ko. Asin, dikit man sana sa kuyang kayamanan. The gospel invites us to start anyway. Magpuon sa sadit. Iyo iyan ang 5 sira. Asin 2 tinapay na pwede niya itong ihiras sa kinapan. Ikadua, importanteng maray sa paghiras. Kaya kita naghihiras. Kaya kita tao dahil nagtitiwala kita na ang Diyos sa iya ining papadakulon ang dikit na anuman na yaon sa satuya. Trust grows when we stop overthinking arog kan mga disipulos and start offering. Ta ang Diyos ang hinihiling po iyo ang puso bako kung ano asin gura no kadakol ang yaon sa satuya. God looks at the heart more than the size of the gift. And of course, very important message kan sa tuyang ebanghelyo that sharing is not about losing something. Na pag naghiras ka, mawawaran ka. It is about allowing God to multiply it for others. Kaya pag matipid ka sa paghiras, perming kulang iyan. Pero kung tatao kang maghiras, asin magtao, pinapadakol iyan kan sa tuyang kakurangan. Kaya ngunyan daw pong aldaw, ano manayaon sa imo, magpuon sa talento, panahon, kakayahan, or ining mga material resources that we have. No matter how small, let us place them in His hands. Ilaagta sa kamot kan mahal na Diyos. Halatunta, napadakulon niya ini sa satuyang komunidad. Amen? Sa ngaran ka na maaki as in Espiritu Santo. Amen. Awon ka, kakurang na Diyos.
mamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akon manlugod kan kagurangnan na natang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami kay raking ako ang mga dulot kan sa imong familia, tanganing sa tabang kan sa imong pagbantay, day ninda mawara ang mga iwinaras, kundi makamtaninda ang mga balaog na daing sagkod, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa ido, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso, Initas mina magpasalamat sa kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas na ikakagurangnan, ipagrukyaw sa gabos na panahon at ang ani mamuraway na iharubay, urog ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo. Hulita sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay, ang gabos na isinikwal, binabago. Asinan karahayan kan buhay, ibinabalik sa mo kay Kristo. Kaya, sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugmaan gabos sa bilog na kinaban, patingani ang mga langit noon na virtudes, asinan mga angeles na potestades, nagaawit kan himno, kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, Banal, banal ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin daga pano kan sa imong kamurawayan, husana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, husana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo magin hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya, na sa rugaring niyang buot, nagpaubaya sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay asin pagpasalamat. Binaak ini itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, taidian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kay ni, tayni ang kalis, kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pagibuhon indo, sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag sagkod na ika Kaya magkatong. kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkaniko mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkabuot kay bakan sa mong Papa si Leon, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero, sirigman girumduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kaibahan, an sa tuyang patron, na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, kaibahan si San Padre Pio, nakaibto pa, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagporan, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siringman. Huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya.
sa imo Dios amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ngunyan mamibi po kita kan pamibi na itinukdo sa to kan sa tong kagurangnan. Ama niya mo, Niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ng siring sa langit. Ang samong kakanon sa arualdaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Jesu Kristo. Hulita sa imon kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan, iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kulian pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurang nandanay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa tuya na po ngunyan ay hiras sa lambang saro, anin ako niya tong katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninungan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako kung maniniko na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami, padagos mong bantayan ang mga ilinigtas mo sa kabanalan, tanganing ang mga tinubos sa pasyon kadto sa imong aki, magugma sa iyang pagkabuhay liwat. Siya na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Salamat po sa indo kabos. Ang kagurang nan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita gabos, ka Diyos na mabubuton, asin mahiherapon. Ang Ama, ang Aki, asin ang Espiritu Santo, Amen. lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga dalangin laban, si Jesus tapon sa mga katao. Harayo haraniman, panuman balwaan, siya lang natungon niya. Ang tananang ay napayan nagpasok, at mula buhod din bagong gusto, tanganin sa kapwa maglingkod. Lakaw sa mga dalanin tinaban, si Jesus darpon sa mga katawan. Harayong haraniman, panuman banwaan, siya darhon niya tuon niya. Harayo haraniman, panuman banwaan, siya darhon niya tuon niya. Good morning and thank you po.